Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata terkasih ngatikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Kot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but 6% ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Ki pulit ka Shillong Traffic Police ha ka Shiterek ujembang arja pun Rio. Kila talasi kendet ya ki kali ha kendai lat Shillong kamtam ya ki tu ki bata ya ki film Rongyong bat ki bapen kala let start hi ya ki number plate bat kiwe. Kani ka jing talasi ka long naka mobile code da ka jing senran lang ki magistrate ki officer ka tanat transport ringkat ka jiadon lang jong u additional superintendent of police u bakmi ya ka traffic u livesh gak. U additional SP ulai tho bagi pulit kin yai beteng ban pelong ya ka jing talasi kendet om tang ha khandai lat hanrei wat ha ki wepat ki benta jong ka sor Shillong. It doesn't give a good reflector. If you put the dark glass, this back tail, it doesn't give a good reflector. You're just Angni kusek ajakku, angni ajak ongani ko mesoka. Ang habag kaktin ka im kajay benriu ka im. Kaladon kata kami Kalia language act na doos nem arhajasang. Kuman pensisyano kan. Ba men hakani ka country tari jong ubnaya yong ka bambut na tao April arhaja April. Na ka jing pen bana officially ba lasim ya kaktin kasih ke jongi bat kom juru kita ki garu bat kaktin garu lasim ya kakom kataka official language. Ngas ngungu ngas kumburong. Ya kan ke kasih atau society. Bat ru kumju ya ka acik literary society. Kiba submit ya ka memorandum. Sya ke government. Departmentally ngakot meeting mana. Haka bengyeshong di study nadu ka law department, nadu ka arts culture, naki department, iba per ngia discuss. Ngaong tongin talk ngin recommend sa cabinet ba ngin repeal no iya katuga ak kabarin, bat ngin warna no daka ni kaway ka batmanay, daka bengiong Meghalaya Languages Act. Mdeshu Meghalaya Language Act. This will ensure administrative inclusivity and language preservation. It will also ensure that communication is more efficient in government offices and other institutions. Kan dia tidak sangat baca kunci sini mana boleh mungkin namanya apa atau interview aku baca kunci lah mana deh mungkin cara bilang tak cakap yang Nilai kuat syaba kaktin jungi kan yo no ka jing itu bokuran. Bar kamtam kan rong ka kanet ka bokra. Nri kalong bade umau jam ubaningkong menta ban suong no ba chief minister jungi ula
kubur ban ong ban kaktin kasih bat kaktin karo kan long no kata kaktin bopura jong gejela